situation Malawi ena akuti uphike mowa kuti udziwe amene anapha amako kapena mai ako. Nkulu amene iye akuthandiza kuona kuti kuti umve zambiri eti kwa munthu olankhula kapena munthu ena amene akuziwa chisisi cha chimene china chake chinachitika chikhuzira moyo wako, ati munthu yofunika kuti umulezerese alezere ndithu ndi pamene zambiri zimatuluka. Ndi apa nkhani ya Jesse Kambwira akuti menya galu kuti uziwe mbuye wake. Ndifuna ndikuuze ni ulamuliro wa Chakwera eti amayendesa mosakhala bwino. You see this thing, ichi chili ngati chingerengere ichi. Umumu ndi mmene Achakwera amayendesera dziko la Malawi. Chingerengere muchiona chingerengere ichi chingerengere mmene Chakwera amayendesera dziko amayendesa chonchi, amayendesa ngati chingerengere. President ngati kuti alibe mutu umakhala ngati kuti ni mwana. Umu ndi mmene a president Achakwera athu aja amayendesera dziko lino. Nawo dziko lija latengedwa ndi anthu ena akuti mutu mwawo muzonse zimayenda bwino. I want to tell you this. Menya galu kuti uziwe mbuye wake kapena phika mowa kuti udziwe amene anapha mako. Ndi zimene zikuchitikira pa Jesse Kambwira ayamba kutulukira. Ma conversation mukuwaona akumachita kunena oka iyayi inozi kumene zikuchitika kuseriku. Anaja amene amangidwa ndi abomaja, amangidwa ndi polisi aja, akuwazazira ano akulu aja kunena kuti mumatituma kuti tizigwira ntchito lero tikumangidwa koma you are not helping us, so we need your help. Ndi anaja adzaza chifukwa kudzaza kwa anaja kupangisa kunena kuti ngati MCP sapangapo china chilichonse sathandiza ana amene ajawo, ndi kuti ana amene ajawo kamatuluka kukhala nyenkwe. Komanso ana amene ajawo ngati sawathandiza anaja aulula zambiri chifukwa anthu amene amawatuma ndi amene aja mwaona aja, amene aja mwaona aja, amene aja ndende anthu amene amawatuma ndani amawatuma no anthu agawa kuti ma Jesse Kambwira, Kunkuyu, Moses, Richard Chimwendo Banda, Zikhale Ng'oma, magazi amene wanda amene ali entitled pa nkhani zimene zichazo. Nawo ndifuna ndikuuze nakuboma kuti anthuwa mukamamanga mumange akulu amene wawo, muwapane mabatiri anawo mpaka na ulule munthu amene amatuma. If they are not going to divulge, right, anawa msatuluse kundende akhale kumene koko aseve zaka zambiri chifukwa zimene zimachitika zija zinafika pona kuti nizakugangisa. And kumene kumapita society yathu ya ifeyo kapena generation yathu imene imalowera kuja kunena kuti kubereka mwana kumakhala gangisa kumakhala anthu mulilongwe. Ndiye tithokoze kwambiri anthu amene mwasankhidwa ku department imene yamakamaka ku security kuti anthu amene osasekerera iyayi. Ndipo ineyo yesterday when I saw that story yomuna kuti they have been rearrested, I was more than happy kuti anthuwa amangidwanso. I loved it. Good job Mkito, good job akulu kandi aujena wankulu wa polisi Inspector General Aruhanga, great job. And anawa onabo Chisale, great job. You are doing it greatly. You are doing it good. That's what we wanted. Andrew awa asatuluke. Ngatanga tuluke. Tia uzati abempa koti kunena kuti nkhani za anthu awa mulandu wawo, this case has to be dealt or handled concurrently, right? Mulandu umutenge kuti ndi umozi. Zonse zimene zimachitika zifa, it is all about anthu ambwesa violence mulilongo muja. Now Mungu itenga kuti ndi case imozi, Mungu ipanga imozi kuma mabasa zaka zambiri. Zimene mukuyenda kuti muchite
osati kuti tiatera pate nkhani chamukereka imodzi anthu awande amene amapanga za uchigawenga m'Malawi munja. You could see pamene paja kuti one of that guys mukuti Dave Malamula. Pa Facebook paga nani pakuti Dave Malamulo. Mamona fana jezimena mapanga amanyonza panja pa koti. Zimene sizimachitika sindizoya kuti maloya awo amapanga advise banja anthuwa kumanyonza pamene paja kumatukana na polisi. Kodi tunthu amene mmamanga na mmene mmamanga na Shadrack na Malomba ajina Ben Piri ajina Kabambe ajina Muhango Ngwira mmene mmamanga anthu amene janthu achisa amatuka na polisi tu. Mmene mmatuka na polisi apolisi amagwa ntchito limodzi ndi majaji judiciary. So mukamatuka na jamaka kuti mukutuka na judiciary kuja chifukwa pamene paja ndipanja pa court maina kuti mukapanga apia mmene muja umene ujaso ndi mulandu upajira mukanena kuti amasa manena kuti mukoza zinthu panopa mukukoza zinthu kumene kuja kumene mukumangidwa ndiye kukoza zinthuko. That's the beginning of kukonza zinthu. We are fixing this country. Ndiyeno munaona zatu waja izizi sizo kuti ni ndale yayi unasanene kuti politics. This is not politics. Those guys are evil, they are criminals, they have to face the law. Pasapazeka mtu nakupanga skip law pamene paja. And we are going to monitor whoever is handling this case makamaka ku judiciary uko kuti chilungamo chikuyenda bwanji ngati chingaende mopotoka anthu ati aduduruza ifeyo ndiye kulibotisa ngwaponda no taps chifukwa choti those guys amene amavula zidwa aja ngati DPP aja minibus ajani ya DPP nauchedwa azikwa kuli ajanawa anomani chisale akulu ena aujeni afori anaphinzidwa somene nyumenya tapsha na miwa anavulazidwa amwene kumachita kuona no mukaona chithunzi china cha munthu na chamachita kuluma mano kufuna kuti amakufuna kuti angophera atu na miwa uchangati mena anthu amene aja ndi amene anapha Chilima. And we have received my conversation ena mmene zimayendera amene anamphera Chilima. Tikachoka nkhani imene tikamaliza tifufuza pakala sonkware yoti nkhani ya Chilima inaenda bwanji. This has nothing to do with politics. This has nothing to do kuti uyu ndi wa UTM kapena makuma kuti komano aliyense akufuna aziwe chilungamo kuti kodi Chilima anafa chifanya. Chifukwa ngati pali zifukwa za ndale tiye tizingodana ndi pazifukwa za ndale koma munthu wina asachosedwe moyo pa chifukwa cha ndale. Anthu akuyenda kuti amangidwe ali kumaso akhale kundende zaka zambiri azatuluke kundendeko patachitika mavoti kawiri pakati apa. Chifukwa anthu amukasi anthu opsa inu ngona mena matuka na panja paje makamaka fana ana pulisa mateyalawo mungona zimene mayankho amene pajapo ni munthu ona kuti is dangerous. Akoti akamanena zonena kuti akuboma sana apereke umboni onena kuti anthuwa atati atuluka apita kubwalo ukuku atayambisa chisokonezo aboma sana atipase umboni umene akufuna akoti ndi wachani chifukwa chokuti chisokonezo chinayambika panja pa koti pompacho kungochita kuonesera kuti these are dangerous people to our community members. We don't need to allow these people to be released right now kuda khale babero apanga zinthu zoopsa anthu aziphedwa muziko muno. And chimene chikuchitika ndakuzani kuti they have another conspiracy imene idachitike munthu amene tikumpaka ataki kwati apo takati kwapanga ataki kwambiri they will use these people to kill those guys to kill anthu amene mapanga ataki acha ndiye nazatemereza zona kuti akupha amene ndi a DPP koma amene akupha ali anthu amene acha mlandu. This is serious offense. Please take it seriously. Don't take it as a joke. Anthu upya kwambiri ndizigawenga zimene sizofunika mdziko muno temakhala ni mantha chifukwa anthu amene wawo ine ndimatumizidwa message ku inbox ukazabwera kuti uzapangise passport ukapita uno tiza kugwira kongo ndipo tiza you see zinandipangisa ine kusamuka kumakhala area ina yopsa kwambiri kuti kumene olozitafuta zingatani sangatipeze anthu akanali amene ndikudabwa nazo kuna kuti you can see pamene paje kuna kuti nkhani zichazo zimene zikuendera. There are some judges ku judiciary, I don't want to mention names, they have been paid and they have been told kwauza anthu aja kuti msikanena kuti sitinapange Dave Malamula uja kumachita kuoneka chithunzi video eti pamene paja akubola mateyala aja ku parliament. Munthu kumachita kuona visible osatiso kuti invisible ya visible kumachita kuona kuti munthu uyu adawa ndi uyu
zithu mukaona shape yake ya munthu ja height yake chani ndimene amavalira muja mukayanga mpeza kuti munthu wake ndi David Malamula moja amene amangidwa uja amayankhula atavala jacket yake uja. And these guys akupangidwa treat ngati kuti they are not criminals. How can you allow someone kukasintha ma jacket akumatira kubwera lero ndi ma jacket ena mawa kubwera ndi ma jacket kumali kusero zimene sizi machitika china chapi mhango jamani akamangidwa zimakhala zovala zako zimakhala zomwezo. Samia Suleiman anamangidwa. Samia Suleiman anamangidwa zovala zake zomwezo. Koma zikupeza kuti akumachira kukasintha ndi tikuchita kuti anthuwa akupangidwa hando ndi apolisi yawo. ADBP kapena kuti akulu azachitetezo nkhani iyi muitenge musaweruzire kulilongwe yayi. Ayi boma linasintha mwatenge anthu amene wawa mukaweruzire nkhani iyi kama mukaweruzira makoti majaji akuthyolo kama mukaweruzira majaji akujeni nkhani ikapangidwa hando kandi kumulanje kukandi kusanje muitenge nkhani imene iyi kama mukaweruzire kuchitipa nkhani musaweruzire mulilongwe yayi. Chifukwa this guy they are still communicating. Inu kumakra amene magwira chiro kumakra mukuyenda kuti mupange track manamba la anthu akulu kuti mu period imene iya nyamata ali kundende akukambirana zotani. This is not spy, it's for security reasons. These people are going to do a lot. Momona Daud Suleiman amapanga spy tu kumaona kuti anthu mukambirana zotani. Catch them. Investigate them. What are they discussing? Take their phones and start investigating. Kuli ma AI masiku ano munthu ata info yo ikapezeka pati olaba zimene kuposana ku WhatsApp ko olata delete masiku ano info yo ikapezeka so pati. If you don't have machina amene mulibe tafusani mugule machina amene kupita ku WhatsApp kujoka ono zonse zimene akambira namukazigwira kuti olata sintha namba la masiku ano palibe munthu amene akakhale ndi phone opanda chani opanda kupanga register kadi yake yo sigwira chile mene. All of them they have to be traced kuti what are they discussing because anthu wawawa apanga chinthu choopsa kwambiri. Ndiye mukuona ngati kesi yake mumaona kuti anthu akakumaka ati kumalemekezera ndi apolisi. Apolisi aja amene akuyendesa nkhani zimene kuti muonesa apolisi they are one of them kuti anapangidwa recruit ndi MCP kuti tikazamangidwa anthu apange handles. Inu mmati mungamangidwa ADPP mmachosedwa ku Blantyre nkhani yoti achina bodyguard amatengedwa ku Blantyre ndikasiyidwa kulilongo pena kumuchosa kumene kukumapitira mitunda ya kuzuzu kandi kuti kuwacho sapa ndukasiyapa zimene zimachitika. Why are you treating these people like they are innocent people? Why are you scared in anthu ma criminals ameno? Inetu zikundifika zafika ponda kuti zikufika powawa kwambiri. Zikufika powawa. Ngundipesesa. Anthu atipweteka tu muziko muno. Anthu awa muziko muno atipweteka. Jesse Kambwira yankhula bwanji. Chikumukhuza ndi chani? These people are criminals. If she is defending criminals, they don't have a right. Nkhani yomanena kuti the criminals have got a right. What right do they have? If I may ask you to go to Jesse Kambwira. What right are you talking about kuti anthu ali ndi ufulu tipita kwa human defenders what? Even defenders as what? David Malamula uja ndi waichera TC. Uchoka ku human rights defenders coalition komweko. Ndo kumene kujako. So what are you talking about? Mukane zona kuti ayi tipita mabungu yake ati. Munamenya Sylvester Namiwa amene ali activist waza mabungwe. So what bungu are you going to dangasa to submit your petition? Zokuzana za ufulu anthu amene wapo. Funga munga kati kupita kubungwe mupita kubungwe ya Namiwa. Amene anamenyedwa kuti nkhani yakuthandizeni. Anamiwa anyamata wakungoda kamangidwa kupita amangidwa chifukwa kuti anyamata ifaida kuti nkhani ipangidwe hando pa chizungu amene kuti chizungu cha court amene kuti concurrently ndikuona kuti milandu yonseyi iyende simultaneously. Ingoenda pakamodzi achajidwepo anyamatawa basi. Sizonso kuti pali mulandu just take that case kuti case ja anthu akala akupalamula continuously koma pa same crime. Killing, wounding, kuwapanga wundi anthu kapena kuwapanga inja anthu kupha. Ndio muona kuti amapanga no continuously apanga kapena kuti 7-10 consecutive days amakhakuda kupanga nkhani manage. Now tifanye kuti amakhaku kupanga nkhani yake makai mozi yomwe kuti muone nkhani yake mozi za case manager is just a one. Ngati judgment ingabwera ingwauza kuti nkhani manager ndi mozi komano amapangano monna kuti sama phunzira bokena kake yayi. Kuti okay mendatero mudatawe tisiye kaye
amapitirira continuously amakhala kupanga claim yomweyo kumango pantu kuvula zanthu kutani anthu ena makapezeka ulungu chati pasi pa bridge chani kupanga attack paka na ma foreigners kuwapanga demand kuti mfuna ndalama zakuti kuti upange ne release mwa zimachitika zimene zozo Malawi mucha. So we were not safe. So ndiwebo kuti munthu nake mukumvera chisoni mumvera chisoni bwanji munthu wacho izizi tifuna tikuuzeni ifeyo ngati ma activists amene takhasu kumenya nkhondo ngakati pamati ayiwe ndi kadeti IMCP aje na charity siba jandi IMCP ngani iyi ngati aboma saipanga hando bwino we will take action ifeyo ngati Malawi tipitaso pansi unafeso tikatenga action and they don't even have right akuti tipanga ma demonstration mulungu ma demonstration nje anji zimene ni mutapange anthu oyipa ino ndiye ifeyo tipita background tikazapita background tiyambano kunena kuti anthu awa tizapita manyumba mwa tizikatenga chifukwa sifa anthu akupha koma tifuna tione kuti ngati chilungamo cha anyamata amene wawo sichiyenda bwino chimene chita ife tiatengaso anthu amene wo tiapitisa nditionesa tikauza majajiwo kuti anthu awo akuyenera kuti achachidwa pasidwe zaka ndipo ngati anthu asaka pasidwa zaka ngati anthu anga pangidwe pa release pamene maumbona jalipo kuti anthu anapita ku parliament kumaka police matera. If these guys are not going to be arrested, if you tiamanga, we will deal with them. Chifukwa kuti boma ikakuti ili wiki ikwamvera chisoni anthu oti ndiwoipa. Univesesa. Unless munthu amene akupanga hando case yo aliso nani ma skeleton mu wardrobe mwake ndi akuopa kuti mwina ineso ndo ululidwa. Ndiye nkhani yo tipase ife anthu apeti tibe ma skeleton ma wardrobe mwatu. Tipase nkhani yo ife tipanga hando ndi ife. Chifukwa ife tiziona nyamata aja kumangidwa. I've been saying this long time. Anyamata MCP manditu kwana. Ayi wasituchi Malawi mango nuka kama watu blah blah blah. I've been saying this, advising you kunena kuti don't be used the anthu andani. We got a right to defend I mean tukumona kuti okay we can defend this guy whatever. Like myself, I always defend Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. And I love that party. You can't tell me what to do. Right? I've been doing that for quite long time. Right? And I've been doing it. Now, that is a human right. Everybody can support or whatever kupanga defend chipani chimene akufuna Malawi. Munaona alute ndi ufulu wawo alute ama defend chipani chawo cha MCP. Koma nanga munamuona polute atatenga chikwanjo kapha munthu. So iwe ngati unatenga chikwanjo kapha munthu, you don't have right. Nchito menda kandi kugwira ine munthu sanga mange. Olo boma la DPP litasinda kuwera boma nina. Sangabwere munthu kuzani manga chifukwa kuti ni ma defender boma la agent la DPP. Ndi chipani cha MCP chokha chimene chimamanga anthu kamene chimatisa ife ati chifukwa kuti tikuteteza a Professor Arthur Peter Mutharika. Chimene chimatisa ife ngati ni ma criminals koma ife timakamba chilungamo. Let me tell you, wina aliyense amene amayima pa chilungamo sanga pangidwa ataki. Chifukwa chake ine makha kuti timakhala tikuyankhulana ndi anthu ena kama international activist kumatuza zonna kuti it is a human right to say what you say. It is human right. Zinthu zimene sizimaloledwa pa human right ndikumapanga zinthu zovula za anthu ena zachisokonezo pa human right like iweyo ngati activist zimene zozo is not allowed. Constitution ina ineso paziko lapansi. Koma ngati iweyo ngati zakuti makhaza straight forward ukuona kuti apa sizi kuenda bwino ndiye you have got a right to express your views. Right? Zimene zisizolesedwa zili mu constitution yathu muja. Pa chifukwa chonena kuti so anthu ena akesa mazo za constitution yathu kuti constitution yathu jaima yenda bwanji. Ndiye amaona ngati kuti zimene tiwapanga zija Malawi chifukwa chake amati saka funa kuti azitipa. Now I'm coming home. I'm coming home. Tikafika anthu ena amene tikwaziwa ife tizatenga ndo tukafimaka isa ku police kuja. Sitikufuna kuti apange chipongwe tiatema ya. Tikufuna kuti anthu wo amangidwe. Nkhani ya Chilima ija ifufuzidwe mpaka nafike pa mapeto tizozo na kuti kodi Chilima uja anaphedwa bwanji anamupha pa chifukwa chanji. Mdziko munomo munthu samakhale ndi mantha chifukwa cha ndale akudandipha kumakanika munthu kugona bwino ndi akazi ako ati IMCP aja zinthu sizinali bwino mdziko muno chitetezo munali bemwe. I will conclude with this thing. Bangoyankhulidwa kwambiri zokhuzana nkhani ya magesi komanso zipeze ndinayankhulapo nkhani yokhuzana magesi ndi madzi. Right? Tikamapita chakuma tikupanga za chisankho cha kumapeto kwa agent ISCOM anani nazona kuti pale ka schedule kena kake kamene iwo akapanga release kuti azikhala ndi load shedding. Ndiye akuona kuti apa ka update. Kana meja ina abwera
I don't know if it is one of this or masabotage. Chifukwa chataona kuti anthu amagwisa ma transformer kuti magesa jazirani ari azitima acholinga kuti boma la DPP zipanganya chani. Now we are warning you MCP. I'm saying this kuti ndikabwera ku Malawi ninyeta kwambiri. Ifeyo tikubwera ku Malawi. Now ndi timu yathu tikhala pansi pangati group kuona kuti amene akupanga zimene nje ife will be hunting you door by door. Right? Tikapita apa tipita apo, tikapita apa tipita apo, we do our own research mpaka na tikupezana. Tizangu saka fund kuchokera ku boma kuti tipase fund yo tiyambe kusaka saka kuti anthu amene akupanga sabotage boma ndi anthu. Anthu amene akupanga sabotage amene this is just a warning. We are just warning you. Amene mufuna mpange sabotage ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, we will get you and you will be apprehended. Chifukwa kupanga sabotage ndi chimodzimodzi kupha Malawi. Sungatimise magesi mwa daladala tena kuzenena kuti mwaonatu, and you can see they are exposing akutenga zinthu zokumapanga kumatenga ma drones kumanga jambula kulongo. This is how Lilongwe, and we know who's doing that and we know who's helping you. Don't think we are stupid, we don't know you. Some of you guys we know you. Tima kuziwani koma tima kubasa ni ulemu chifukwa kuti tima cheza. Now you are telling them kuti magazi banganji ameke tusanga bange na revise sangu zimezi. Sanga bange na revise zimezi. Tinavota kunatha kunasangidwa and munaona anthu amene anavotera. If you think kuti ukapanga expose boma ili kapena ukapanga sabotage ndiye kuti Mutharika acho kapampando, I say you are cheating yourself by using the middle finger. Wanivesese mukuzinyenga ndi jala. Koma boma ili sikuti so ina gaza licho so mutati mwapanga chani kwa mpanga plan palibe una gaza licho sifa kuti nkhaza ya MCP zija ambiri zili mutu. So ndikupereka warning hii ngati munthu unako kutenga kuti adawa sanga pange china chili chonse mwakuti will show you, because tizamba kumaenda ma company mo. Yeah, chilolozo tinacho tutemba kuboma aboma ti twembira tikatipanga research silently, privately, without your knowledge. Ndiye tikakupeza tizango kuchosani pampandopo TN muzipita ku Congress kwani muzika kugera chito kumene. So just make sure iwewe uli ndi family yako ukulipira fees anako ka whatever mulindiza mbiri muni mabiru zoti mulipire. Chakwera sanga sauke, chakwera anapanga drama, chakwera anabazambira china chimondo cha sanga sauke. Don't be used by somebody kumaguzana kuti sabotage this government. You are going to suffer because we will fire you. One of us says, I'm in the opposition. Now we are in the government. We are going to fire you. Tikakufaya so sitisira bombo kumatikumanga kuti chifukwa chani umapanga zimezi. Chifukwa pamene ukupa ufulu wa Malawi. Mkonstitution mwatu mulibe mozi ndizonda kuti azipanga sabotage boma ya. Ndiye mazi avuta bwanji pamene tili ndi mazi ambiri mucha. We don't buy water. We got water in Malawi. How come kuti mazi akuvuta ku Malawi? Tili ndi magesi ndiye timakhala ndi ma genset. Amene timagwiritsidwa ntchito, for example ma network providers. Ma network providers kumala amagwiritsa ntchito ma genset. That's why maona zonna kuti magesi akavuta. Right? Because ndikuzoa zonna kuti kuvuta kwa magesi kumapanga affect ntchito za water board. Nakasi mazi aja kuti apange run pamene paja zimafuna zima mota zija kuti zipange supply mazi. Mazi yesu kuti amangoita koma mfunika magesi. Now boma ngwena kuti mugwiritse ntchito ma genset ngati zimene zimapangidwa ma network providers. Mugwiritse ntchito ma genset automatic aja ndiye kuti we need another fund. Kuti if somebody trying to sabotage uku mazi azitani azituluka. These are the two crucial things. Zofunika kwambiri pamwe wa munthu, these are essential things. Zofunika munthu sangabwere kumaga kudula magesi kumaga dula mazi alichonga kuti boma la DPP likhaule. Tizaenda kuchokera kumwera mpaka na kumpoto. Mpaka na tikupezani tikugwirani, tikakugwirani kufa yani pompo. Anyamata amene magwiritsidwa ntchito mwaona apa ndakuza nazona kuti pali constitution ina ke imene mateteza former president. Ili munaona apa former president mdziko muno matamangidwa apo. Anthu amene anapalamula kwambiri ma former president anali Kamuzu, Joyce Banda ndi Dr. Bakiri Mulusi. Bankani za chinyengo. Koma munaona apa atapita kundende kuja asekeredwa 5 years asekeredwa. Munaona zimenezo. For constitution yathu ija imateteza ma former president. Munthu amene ana former president amene anatuluka mwa green ndi APM. Ndi APM. Chifukwa mukaona kuti nkhani zimenezo amakoka ndi nkhani zonena kuti mukatenga nkhani zimene amakoka za APM ndi nkhani zimene apanga anthu awo. You will be shocked.
aluhanga aja munama ngachifua cha 5 liter ati ya penti 5 liter ndio muone zinthu zimene zaba Richard Chimondo zimene wapanga Richard Chimondo. So nkhani ndi imene yoyo you have been warned. Pakachitika sabotage tikakupeza uli pa mavuto, family yako izavutika, fund sizapezeka zikapereka, sizapasidwa ndalama ya compensation, uzafaidwa without compensation because you are a criminal. Palibe po constitution ina semene ngakuteteze iweyo umapha Malawi potimisa magesi komanso posokoneza ma project out apod ndiye kuti sikutuza pasidwa ndalama yeah. That is what I wanted to say right now. Situation Malawi ndapita.